Herkese yeniden selamlar. Size videolarımda sıkça kullandığım muhteşem üçlü bal, limon ve zencefilden bahsedeceğim. Yanında da tabii ki tarçın var. Bunlar bizim olmazsa olmazlarımızdan zayıflamak için. Ama bunların hepsi şu anda bir araya geldiği zaman sadece zayıflama etkisi vermiyor. O kadar güzel öksürüğü kesiyor, balgamı atıyor, soğuk algınlığına, bronşite, kansere karşı o kadar faydaları var ki özellikle kışın, hele ki şu hastalık döneminde mutlaka bağışıklığınızı güçlendirmek için arkadaşlar bu çayı tüketmenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ki havalar soğuduğu zaman daha sık hastalanıyoruz. Bu şekilde olunca da bitki çayları içiyor. Herkes bitki çaylarını eğer doğru karışımlarla tüketirseniz etki gücünü arttırmış olacaksınız ve bu geçiş dönemlerini de rahatlıkla atlatmış olacaksınız. Videomun sonuna bu tarifi, bu kürü kullanan ve memnun kalanların yorumlarını da ekleyeceğim. Mutlaka onlara bakmayı unutmayın. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi boş bir kavanoza ihtiyacımız var. 2 adet limon kullanacağım. 2-3 tane tarçın koyabilirsiniz. Zencefilimi de şurada görüyorsunuz. İsterseniz zencefili biraz daha arttırabilirsiniz. Hani acılığını sevmeyen olursa biraz daha az kullanabilir. Ben daha az kullanıyorum. İlk olarak limonları yıkıyoruz. Hem tarifimi yapacağım, bir yandan da size bu tarifi nasıl kullanmanız gerekiyor ve faydaları neler onlardan bahsedeceğim. Mutlaka dikkatli dinleyin arkadaşlar. Püf noktalarını kaçırmayın. Limonumu kesiyorum. Uçlarını aldım. Şimdi neden bu 3 karışım ve neye bu kadar faydası var? Hemen onları anlatayım size. Bala limon eklediğimiz zaman, bu karışımı birleştirdiğimiz zaman oluşan karışımda C vitamini oranı artıyor ve antioksidan etkisini güçlendirmiş oluyor arkadaşlar. Limonda da birçok antioksidan bulunuyor ve çoğu kabuğunda bulunuyor. Bu yüzden kabuklu bir şekilde kullanıyoruz. Mutlaka öncesinde tabii ki iyice yıkıyoruz. Şöyle kavanozumun içerisine alıyorum. Normal zamanda da hepimiz limonu sıkarız, suyunu alırız, kabuğunu atarız. İşte bunu yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kabuğu gerçekten çok şifalı. Yıkayıp 5 dakika bir suda kaynatıp içine bal ekleyip, tarçın koyup ya da zencefil koyup çok şifalı bir kür haline getirebilirsiniz. Evet, içerisine 2 çubuk tarçınımı ekledim. 3-4 de koyabilirsiniz. Diğer limonumu da kesiyorum hemen. Tarçın da biliyorsunuz kan şekerini düzenlemede çok faydalı. Hem tokluk hissi de veriyor. Aynı zamanda bu da zayıflamaya olan etkilerinden bir tanesi. Bakın dediğim gibi bu karışım aynı zamanda metabolizmanızı da hızlandıracak. Yani sadece öksürük, soğuk algınlığı, grip bunlar için değil, metabolizmanızı da aşırı derecede hızlandıran bir kür olacak. Zaten kış aylarında sürekli evde olduğumuz için metabolizmamız yavaşlıyor. Zencefilimi de hemen soyuyorum. Zencefilin içerisinde bir sürü vitamin, mineral var arkadaşlar. Bu sayede de güçlü bir antioksidan oluşturmuş oluyor içerisinde. Vücudumuzun toksin atımına yardımcı oluyor. Sindirimi aşırı derecede hızlandırıyor. Zayıflama kürlerimizin hepsinde zencefil kullanıyoruz genelde. Hazmınızı güçlendiriyor. Bağırsaklarınızın çalışmasını hızlandırıyor. Eğer taze zencefiliniz yoksa toz da kullanabilirsiniz ama ilk önerim size taze zencefil kullanmanız. Varsa mutlaka taze zencefil olsun. Gelelim genel olarak faydalarına. Dediğim gibi bağışıklık sisteminizi aşırı derecede güçlendiriyor. Kansere karşı çok fazla koruyor. İltihap söktürüyor. Ateşiniz varsa ateş düşürür ve terlemeyi azaltıyor. Sindiriminize yardımcı olarak hazmınızı kolaylaştırıyor. Şimdi içerisine şöyle balımı da ilave ediyorum. Aynı zamanda cilt sağlığına aşırı derecede faydalı. Çünkü biliyorsunuz cilt sağlığı, saç sağlığı bunlar için ilk olarak içten beslenme şart arkadaşlar. Geçmeyen kuru öksürükleriniz varsa bunlara kesinlikle çok iyi geliyor. Tam bir antioksidan kaynağı, doğal şurup yapmış oluyoruz bu şekilde. Şimdi bunu balığın miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Ben de çok fazla kalmadığı için olanını koydum. Bu şekilde kapağını kapatıyorsunuz. Şöyle bir hemen yuvarlayacağım ben. Ve 2-3 gün boyunca biraz daha sıvı bir kıvam almasını bekliyorsunuz. Çünkü içerisine de bal ekledik ya. Bu şekilde 2-3 gün durduktan sonra tam bir şurup kıvamını alacak. Daha sonra bunları bitki çaylarınızın içine koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kendisinden bir çay yapabilirsiniz. Ben şimdi demlenmesini de size göstereceğim. Bu karışımı arkadaşlar çocuklarda da kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü hepsi doğal malzemeler. Günde en fazla 2 fincan yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle ılık suyumu bardağıma biraz alacağım. Dediğim gibi mutlaka ılık su kullanın. Çünkü bal var. Balı sıcak suda kullanmıyoruz.
İçerisine şöyle birkaç limon, birkaç zencefil gelecek şekilde ve bir tane de çubuk tarçınından içerisine koyup bu şekilde demlenmesini sağlayacağım. Dediğim gibi isterseniz böyle bir çay demleyebilirsiniz ya da herhangi bir bitki çayınızın içerisine de aroma vermesi açısından koyabilirsiniz. Zencefil, bal, limon karışımımız bu şekilde solunum rahatsızlıklarına çok iyi geliyor birebir. Dediğim gibi balgam söktürüyor, öksürüğü kesiyor, inatçı öksürüğü, kuru öksürüğü, ses kısıklığınızın atılmasını sağlıyor. Bağışıklığınızı acayip derecede güçlendiriyor, vücudunuzu korumaya yardımcı oluyor ve gribi tamamen kesmesine yardımcı olacak bir karışım. Ben burada bekletmeden koyduğum için az miktarda koydum arkadaşlar. Normalde böyle bir fincan içerisine bir yemek kaşığı kadar bu şuruptan alıyorsunuz ve üstüne ılık su koyarak demlenmesini bekliyorsunuz. O şekilde içiyorsunuz. Sabah akşam tüketebilirsiniz. Çocuklarda kullanabilirsiniz. Eğer bunların herhangi birisine alerjiniz varsa mutlaka doktorunuza danışın. Evet, yorumları da ekledim arkadaşlar. Onları da okumayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.